Hrơi Khua tal rơma amăng yan Paskha, hrơi dua. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ Yôhan črăn 14, glông 27 truh kơ 31. Pơhmư̆ hăng. Kâo pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih, Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo ƀu brơi ôh kar hăng lŏn tơnah brơi. Pran jua gih anăm pơngơ̆t pơngañ, anăm huĭ ôh. Ƀing gih hmư̆ laih Kâo laĭ kơ ƀing gih: Kâo nao pơ hăng Ama, amra rai pơ gih. Tơdah gih khăp kơ Kâo, gih tlao hơ̆k yua kơ Kâo nao pơ Ama, yua kơ Ama prŏng hloh kơ Kâo. Anŭn ră anai Kâo laĭ laih kơ gih, hlâo kơ anŭn jing, kiăng kơ lơ̆m gih jing, gih đaŏ gưt. Kâo ƀu pơhiăp lu dơ̆ng tah tơm gih, yua kơ khua lŏn tơnah glăk rai. Ñu ƀu hmâo kơtrưh ôh ƀơi Kâo. Samơ̆ kiăng kơ lŏn tơnah thâo krăn Kâo khăp kơ Ama, hăng Kâo ngă tui tơlơi Ama pơtă laih kơ Kâo. Tơgŭ bĕ, nao bĕ ta mơ̆ng anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Mơ̆n mơ̆ng hră hiăp ơi Yôhan ñu čih laih. Anŭn pơđŏk mơ̆ng hrơi dua anai kiăng pơhmư̆ glaĭ, kiăng pơdah dŏ ƀing ta, kiăng kơ mơ̆n mơ̆ng pran jua ta tơtek djơ̆ mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai ñu čih anai. Yua mơ̆n pran jua kơ ñu mơ̆ng Yêsu yơh, ñu pô pơjing brơi, pơdah pơngač brơi, tơlơi đaŏ gưt kơ ñu, jing ñu pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta, kiăng tơlơi rơnŭk rơnua ñu, ta čang kơ ta, tơlơi hơdip ta ngă nê, ngă gơ̆ng kơ Khua kiăng khăp. Yua ñu hmâo tŭ ñu mơ̆ng lŏn tơnah, lŏn tơnah ñu ka ƀu brơi kơ ñu, tơlơi ƀu brơi kơtrưh ñu. Ăt mơ̆ng Ama Adai mơ̆n brơi kơtrưh kơ ñu. Anai yơh ñu čơđuaĭ glaĭ hăng Ama Adai. Hlâo ñu čơđuaĭ glaĭ hăng Ama Adai, ăt ñu jao kơ ta mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta. Ñu pioh lui kơ ta mơ̆ng čang hmư̆ hiăp ñu. Yua kơ ñu mơ̆ng Ama ñu, ñu jing mơ̆ kơtrưh prŏng hloh kơ ƀing ta. Anai yơh, ñu čih kơ nao hăng Kâo amra rai pơ gih dơ̆ng. Anŭn tơlơi Ama ñu tơtui ñu rai hăng ta dơ̆ng yua kơ čang mơ̆ng ta, ta mŭt sa jua tơmai sa pran, hăng ta tŭ mơ̆ng tơlơi gưt ñu, ta gưt ta, anŭn ta či klĕ ta či tŭ tơm ƀuh Ama hăng Ană. Anai yang čai ta tŭ ƀơi rŏng lŏn anai, anai ta hmư̆ mơ̆ng tơm hră hiăp anai, tơlơi ñu čih tă tăn kơ ta čang kơ ta djă yơh, čang ta đaŏ gưt. Pih peng ană mơnuih anăm ta čang đaŏ gưt pih kơ ñu. Čang đuaĭ glaĭ tui ñu pơ hăng Ama Adai tơm ñu mơ̆n. Anai ñu laĭ anŭn, rai kâo laĭ laih kơ gih. Hlâo kơ anŏ jing kiăng kơ lơ̆m gih jing ƀu đaŏ gưt wơ̆t. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta đaŏ gưt, ta ƀu pơngơ̆t pơngañ ôh, đaŏ gưt tơlơi adih. Anai, ta anăm huĭ huañ ôh. Yua pran jua ta gưt kơ Khua Yang Adai, ta gưt kơ Yêsu Khua, jing ñu mơ̆ jua dŏ tơm ta. Anai yơh, ñu laĭ mơ̆ng pran jua ta, jing ta, pran jua ta khăp kơ ñu. Ñu, pran jua ta ƀu pơngơ̆t pơngañ ôh. Ta đaŏ gưt kơ ñu. Anai, tui ñu čih čang kơ tŭm tơlơi mơ̆ng Ama ñu đaŏ tăn, yua ñu, ñu ăt tui Ama Adai mơ̆n. Pơ ta đaŏ gưt kơ ñu, ăt ta hmư̆ hiăp ñu, ăt ta ngă tui kơ ñu kiăng mơ̆n. Anai ñu či mơ̆ jua ñu brơi rơnŭk rơnua kơ ta. Anai ăt tơlơi bơni mơ̆ng Ama, Ană hăng Jua Adai. Yơh Yêsu Khua ñu pơphun mơ̆ng tơlơi djai hơdip glaĭ. Anŭn hlâo ñu či nao pơ Ama ñu. Anŭn ƀing ta ăt lŏ hơ̆k mơ̆n yua kơ ñu nao pơ Ama ñu. Anai yua kơ Ama ñu prŏng hloh, ñu anai ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Ta mơ̆ng tơlơi gưt, ta gưt Khua Yang Adai Yêsu Khua pô. Mơ̆ng Ama Adai prŏng mơyang hloh kơ mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn Yêsu Khua ñu đuaĭ glaĭ hăng Ama, ăt čang ta tŭ tui, ta tŭ ƀơi lŏn tơnah anai, ăt ta yang tơlơi đaŏ gưt ta khăp tơdruă ta ngă anai kơ Khua Yang, ăt ta ñu rai, ăt ñu tŭ, ăt tơm ta mơ̆n. Mơ̆ jua ăt tŭ tơm ta mơ̆n. Anŭn bơni Ama, Ană hăng Jua. Amen.